Ok. E kan ou pe dir nou, ou dir nou la, nou kapav fer tou seki nou kapav dan meyer di posib. Tout est possible. Me anmemtan, nou bizin konn relativize. Setadir, kouma dir nou, pa du jour au lendemain, nou kapav vinn enn champion du monde. Me ena enn proverb ki dir, tout grand voyage commence par un premier pas. Efektivman. Li dir, ben, si toulezour li fer enn pa, ben, alafin de lane, li fer 365 pa. Alor sa, si li fer 365 pa dan enn zour, li riske demotiv limem, li riske pa reisi, li pou met plis difikilte ki fasilite dan so lavi e dan so bann proze. Alor, kan nou pe koz rezolision, ena enn planifikasion ki vinn avek. Parski nou pa sorti nivo 0 pou ariv nivo 10 dan enn sel pa. Enn leskalie, se march par march, etap par etap, peron par peron. Alor, kifer nou pou sey fer li enn sel kout, kan nou kone nou pa kapav? Donk, antan ki psikolog, ou panse ki enn dimoun, li pa kapav sanz so bann labitid koumsa, du jour au lendemain? Non, sa, malerezman, si li ti osi sinp ke sa, mo ti pou kontan momem. Me siantifikman, li pran enn minimum de 21 zour, donk 3 semenn pou sanz enn labitid, pou ki li vinn otomatik. Me sa, se enn minimum. Alor, li kapav pran boukou plis osi. Parski li pou depann lor kontex, lor ki pe arive, lor dimoun la so sirkonstans osi, lor so resours, parfwa li kapav fatige, li kapav bliye, kapav ena bann distraksion, kapav ena bann insidan inprevi, li partou. Alor, se pou sa nou dir enn minimum de 3 semenn, me li osi kapav plis. Donk sa, se bann gran filozof, bann gran psikolog osi ki dir li, si mo pa tronpe, David Covey koz lor la, hein, lor bann labitid ki enn vre stil de vi, an fet, enn labitid, li enn zafer li bien inportan dan lavi enn dimoun. Alor, petet ou kapav explik nou zisteman enn labitid ki ete exakteman, Sarvesh Dosoy? Alor, enn labitid, dizon, nou kapav met li an term enn routinn. Se enn zafer ki nou abitie fer. An zeneral, enn dimoun fonksionn dan manier ki pran mwins lenerzi posib. So bann labitid, se pou sa li fer li, parski li otomatik, li pa bizin panse pou fer li. Tandi ke kan li fer enn nouvo zafer, li bizin al reflesi. Mo sipoze fer sa, mo pa abitie, donk mo bizin poz mo telefonn isi, koumsa, alor ki mo labitid, sete nek zet li partou. Dizon, kan dimoun la pans enn zafer o natirel, li dir li, ben non, mo bizin rekoumans fer li. Donk, ena enn efor kognitif ki li pe fer pou li sanz so labitid. Se pou sa li pran lenerzi e dimoun pa tro kontan. Enn labitid, se sinpleman enn zafer ki nou fer san panse. Par exanp, petet, nou leve lematin, on fait son lit. Nou dres lili, mo panse laplipar fer li, nespa? Me nou leve, nou, san panse, nou fini fer li. Mem dan somey, nou kapav fer li. Parski nou pran enn labitid, bann zafer ki nou abitie fer, lamars. Enn ti zanfan, 1 an, li koumans marse. Li difisil pou li, li pou tonbe, parski li bizin panse, tini so lekilib, pou pa tonbe, balans drwat, balans gos, tini isi, laba. Parski li pa ankor konpran kouma sa vinn otomatik. Me enn fwa li resi sa vinn otomatik, ben wi, li marse, li galoupe, li get drwat, li get gos. E azordi, dimoun marse, pe koz lor telefonn, pe manze, pe bwar. Zot fer boukou zafer parski li otomatik. Enn labitid, se sinpleman enn version sinplifie de tou seki nou pe fer, ki pran mwins lenerzi posib e ki, dizon, nou fini internalize. Vwala, li ankre an nou. Mo pa pou dir ankre, parski kan nou pans ankre, dimoun panse ke li vinn deza ena li dan zot. Alor ki okenn labitid, li pa vinn inne. Ah bon? Parski bann labitid nou devlop li ofil di tan kan nou viv, kan nou zwenn dimoun, nou ledikasion, bann paran, bann kamarad e tou. Se sa ki vinn nou bann labitid. Apre nou ena bann reflex biolozik, sa se diferan. Me kan nou koz labitid, nou koz an term daksion, an term de panse. Se bann zafer ki nou aprann. Li pa forseman inne, nou devlop li ofil di tan. Alor, mo rapel ou ki azordi nou invite Sarvesh Dosoy, psikolog, li pe vinn reponn a tou nou bann kestion, me sirtou donn nou bann detay lor kouma nou reisi sa rantre 2021 la. Alor, Sarvesh Dosoy, mo propoz ou nou fer enn poz mizik e nou revini toutswit apre isi, lor Senn Kreol.